Masak bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo ita alawas, pauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Dandani manan ti panag-examine mi, nanang. Panagbabayad manan. Sa painggatang kun iti bagas, jainted ni tatang mo akwarta. Kasano nga rodan ngay, nanang? Sana ka di ang maka-examine? Inakpadasan ti mangibaga no ada kwarta ni nanang. Utangag pa'y laang. Uwan man nga rod, nanang. Sayang mo't no saan ka maka-examine. Mapanag iti balay da into madamdama. Sapay ko mga rod, tada mautang mo, nanang. Imbagta na danon kayo, nanang. Apay ka day, anak. Adda ko mapapanakit Agkasapulan ni Esther iti pagbayad na iti pagadalan. Inggatang kumatan iti bagas mi. Umutang ako maiti kwartayo. Di mo ka di pinadas ti nangibagakan ni manang mo. Kawawat na timpaw iti lakay na iti abroad. Nangibagaak iti utangak. Ngam di namot kaya ti agpautang, nanang. Nagimot-mat ngamin ni manang mo. May siya lang harudan ti anak na, pagad-adalan na. Padasak man ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala. Laumpay da ito, gatang ko kuma, iti buryas. Agyaman ak, nanang. Agbayadak, apaman ang maala nila kay ko titangdan na anagarado. Apay adi ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Di nakpaymatlay ni kaniti kwarta, mami. Saan ka di nga daintad ko iti kalman? Di mo ko nang awanan dayjay. May samot tintad mo, mami. May sa ngam sangaribo dayjay. Tawan barya. Kwartam ko ba dayjay iti manong aldaw. Awanan na, mami. Naibusan. Anda nang igatangak. Anya ko ma, tinangigatangam. Nagiinom kami kadagiti babarkadak, mami. Uy, kung amapan ka iti pagadalan, iso nga inikan ka iti kwarta. Iti mo't gayam inuman, tinapanan nyo kadagiti babarkadam. Imbagman, tanasabat ka dito'y dalan, mare. Nagapuak man iti balay da nanang, mare. Madlaw ko ang nagagat ti anak mo nga agadal. Mare. Ngam kanayon nak nga agparikot iti pagbayad na iti pagadalan. Mas daawak man iti kabsat mo. Di na kayon sapay mapurwakan. Hanya nga ron ngay, kwarta naman. Idi awan pa'y asawa yo, kas kailan na ubon akwentas. Itataadan asawa yo, kas lamot tin napugsat akwentas. Ni manang ko, imadayo, gaputa di na kayat amairanod kami iti kwarta na. Pinagbalin na abangan ti kwarta iti nagbaetan nyo no kasta. Ay, kasla-kasta na, mare. Maaramid na ti kayat na, ta kwarta na kat nga rod. Aldawain, baraok. Apaya di mo pa'y laalsaan day tanuang mau. Ilapas ko pa'y lato'y kontrata ka, tatang. Kinontratam gayam day tar-araduam. Tatang. Kasapulan ti agagawa. Tadandani manan agbayad di anak ko di pagadalan. Ay magtulan no makaturpos baraok. Makaginawa kayon tao. Sapay ko ma, tatang. Awan papanan na barok. Makalungaw kayon to itirigrigat yaw. No makaturpos ti anak yaw. Day tati tartarigagayan mi ken ni Ella, tatang. Nakapurma ka amasabat ko, Sara. Papanam ka di. Inakman pakulayan to'y buok ko. Apay apakulayam nga kat awan pa'y matuban na. Ay kayat kumot apadasan ati blandi abuok. Ay na, Sara. Panagkunak kat saan abagay ti blandi kan ka, tasaan ka mo't anapu daw. Di ka man manginsulto. Apay kumaasaan abagay ngay. Panagkunak ngamin, no na po daw ka. Iso maibagay ti buok ablandi.
No nangisit, kulot ti bagay na, saan kat ablande. Ay, awan day tabagay-bagay. Adalakot kwarta pagpakulay. Amangan no agpatato ka pa eh. Apay, di mo makita ti tato iti butoy ko? Kitaam. Oh, dayta oh. Ni, unyag piso. Adamat tato asinan sabong ditabutoy mo. Anya ti imbayam diti balay, Ella. Agpautang ka man mo't, manang. Agkasapulan ngamin di ka anakam iti kwarta. Mas naawak mo't ngamin kada kayo. Permi lang arod arigat yun, ipapilit yung paila apagadalan. Barang makalungaw mo't lada tao, inton makaturpos di anak ko. Ay, parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Pagsardangam kit din, tapno makatulong iti rigat yo. Mapansumurak akatulong. Kasano nga rod ang makaturpos no agtrabaho mo't, manang. Amang ano inton makaturpos, kat makiasawan tumot lang. Di jay to mga asawa ken kwa na ti mairanod. Saan mat siguro, manang. Ngamno kasta ti mapasamak, anya nga rod ngay. Makaturpos lakit ti anak ko ah. Ay, ambisyosa kayo mat ngamin. Si kakadidaytan, Sara? Oh, apay, di kan makabigbig tatang. Piminta sa kadiunay. Ay, di ka na bigbeg. Awan matipuli tayo nga ulantes ti buok na. Kasanwa napasamak dayta. Pinakulayak, tatang. Ay, nasaysaya at no nangisit ti buok mo. Ingkakat pinaalas. Ignorante ka talaga, tatang. Apay kumamot nga imalas ako nayo. Anya angay. Kasla ka magmagna namun muni ka. Ay, ibagayo kat di kin ni Ella, apagsardengan nandiya anak na, tapno awan ti pagrigrigatan na. Apay kumaapagsardengan na. Tapno awan ti pagrigrigatan nan tatang. Imay umututang kanyak. Anya ko matipagbayad na. Ay, nasaysaya at langan, apagsardengan nan nga agadal di anak na. Baliktad ti amom, Sara. No day ta ti gagaram ngay may ditaoy. Agawid ka lang ngay. Naggapukan samat di tabalay, Sara. Apay ngay nga agawid ka dagos. Ay, ada imbagak ka ni tatang, ngamjak kaya ti sungbat na. Pat ganyo ngamin kat jay apo ko yo kan ni Ella, ngam ti anak ko. Pag ko naamay, awan ti idumdum amay. Apay, anasaom, asaan may apatpatgan ti anak mo. No adda umay da ibaga kada kayo, saan nyo idapaayan? Ngam no siya ka ti adda masapul na. Sigurado nga ibagayo nga awan. Kita emot ti kasasaad yu iti biyag. Imbagkan ka taad-adaw ti mabalin mo pagkwartaan, ngam jay adem. Adakit di idadado mayo iso ti ammo. Ay, saan, anak? Kasyan milaeng jay adem. Among ba ti kasasad na itibiyag kunak mana? Ay, adula amin dayta. Ibagayo kit din o agburas kayo iti mangga, taumayak. Alaot mo't tibingay ko. Anya ka di ti imayan di Sara. Nasabat ko mo't titadalan at dumayang modom. May na imbaga, ngay bagata ka no kineela. Apagsardengan na ni Esther iti panagadal na. Taisuo pa pagrigatan na. Ay, di damat dumaw dawat kan kwa na iti pagbayad ni Esther. Day tangarod kahit. Iso nga imbaga nga gawid lang ngayon. Awan mutlat ka es-eskan ti bagana. Apay nga men, pinagawid mo. Umanay man na pagsaksakitan, tinakam na. Nasaya at man, wenno saan ti aramidem kinkwana. At dalat na may bagana. Iso nga road, asaan mo kumaapi nagawid? Ay, gumura man anday jay. Ay sakit di nga ama, ti rumugma kinkwana. Sana na yung kalintigan ti aramidem na. Sa bagay, imbes at tulungan na ti kabsat na. Isukit din ti mangupay nga agadal ti kanakan na.
Ay, baliktad, tiyam mo na. Sarah, oh my God, tagburas tayo iti mangga. Nasayaat mo't no agburas tayo, nanang, tamakapang panganak iti mangga. Nakita ni tatang yaw ang mabalinan nga ipaluom. Amangan no kayat ni Ella nga ilako kanyak tibingay na. Niso ti damagam, no kayat na nga ilakaw. Amog akanayon da nga kasapulan iti kwarta, tau sara ni Esther. Bareng no nalaka ti panangilako na. Ay, di kalakot ka siya nanday adem. Talaklaka umpay agatangan tibingay na. Pagadalan ka di tinagapwam? Wano? Di kalman na nagkapwa ki Jay, mami. Saan nga idikalman ti salsalud-sudak? Diyak matanan mo, mami. Nabarte ka sa ngamin. Ha? Agdadata lang nga rudan anabartag ka. Kaano ka ngay nga agturpos, no di mo mo't ipasnek ti agadal? Nagturpusak tuwain ton madanon ti Chimpo, mami. Kaano day ta tiyempo? Intun lakay kanton? Nadanto pa'y may padpadama ka senior citizen na nagturpos. Sa kantol agturpos, intun senior citizen ka? Ada ka di pa'y mangawat kan ka iti trabaho no senior kanton? Ano pa'y ngayon no iso ti mapasama? Ay! Diyak amukan ka! Makapasurun ka talaga! Ni, si kamot day ta, Sara. Nakapalengke ka kade. Agawid ako man. Gusto mo tamasabat ka. Apay, agawid ka mo tan? Wen kumaa, ngam addaman damaga. Nagsardeng ka diti anak mo, magad-aday. Ay, saan ah? Kakaiso na nga dapagadan na. Pagadalak, iti anyaman a kurso akayat na. Kasta ka di, nakitak mo't ngamin itay nga adda kakibkibin na ababae. Anya? Babae ko na? Wen, saan mo't nga rod nga ije pagadalan tinagturungan da? No di kat naglugan da iti tricycle. Abangan no adalaang napandaginata nga aramatan da ije pagadalan. Kasta nga ta, kasla saan mo't iti panagkita? Naalam ka din, titangdan mo anak ikontrata, lakay. Un bakit? Hanggang umanay nga taapagbayad ni Esther titangdan ko. At dapay mo titangdan ko anak ipuros iti mais. Dayjayan ti inayon ta, tapno makabayad ti anak ta. Imbaglakit din tamaanusan na ti agadal, nga uray basit ti balon na akwarta. Lakay, man nakaawat ti anak ta. Amo na ngamin nga ikagkagumaan ta nga isakad. Nasaririt matkit din ni Esther. Makaturpos, nulakat anusan na ti agadal. Anya dyan nadamag ko, nga adda ka numanan kakibkibin mo a babae? Nulakat at damay tapakibin. Apay kumapaayak, mami. Saan ka kadi nga interesado nga agadal, June? Agbiag matitao nga urewan adal na, mami. No nagagat kan adda mo na at trabaho, agbyag, angamsi ka, adda ka di amom at trabaho. At danto, mami. Kat numangan kan agbalog laang ti amom. Abay kiti nasaan. No dalakat makan, kan pagbalog, enjoy life. Kasanun to nga tatibiyag mo, no awan kamin kan ni Dadim. Hello, sino da ito'y? Katrabahuan na ka ti asawak? Anya, na-stroke ti asawak ko nam? Kat ayan na nga ruditan. Ospital? Pakikit-kita man nga rod. Pangaasim. Sige, bye. Sino timawag, mami? Katrabaho kan gayam kano ni Dadim. Apay nga ngagsangit kayo? Impan na kano ni Dadim medyo ospital. Na-stroke kano ko na ti doktor. Ha? Kasano ti kasasaad ni Daddy? Di na kano maigaraw ti kanawan nga imakansa ka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyak mo.
Urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, narigat ti adda panagbiag da Ella asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ella. Idinto ta sadutmat ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Na-stroke ka no ni Dadim. Di na maigaraw ti makanawan nga ima kan saka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Tsaka mo, urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan matan ngagsweldo. Anya pa'y nga ino di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwartang itad mo kanyak, mami. Pangalaak nga rod, katawan mo ti agpawit ka data. Na-stroke ka no, mati manugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asado. Day ta ita, ti parikot. Idi nga da kwartada. Di daam mo tinagimpan. Itata saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Asino nga iti bang asikasukan kwa na ijay? Amang ano pagawidin da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawidin da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasima ti manugang ta. Saan lang at ti manugang ta ti kasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, mami. Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kayan dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di sumangpet ni Daddy? Kunamot ti gayam na kadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko naman kapan iti pagadalan. Tawan mat kwarta. Dapay saan ko bayadan ni Jay. Saan ka di nga inted ko nga minti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, ma. Papanamon, kasla nagdakalaunay ti parikot mo. Anya parikot ako nam. Adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat ngamin makitkita alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko? Saan ko abanbantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod ngamin akanayon da nga agi-standby iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngamita, awan mo ton. Kwa, inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, auntie. Papanan nyo ka di? Napanan ka di dananang kentatang mo. Napanda nakigapas si talon da lolo, auntie. Da ka di inyawid da nga irik. Wan, auntie. JB ngay da nakigapas. Jak ngamin masango ti makigapas. Tada eksamen mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Sayang ngamin nagsardeng nga, auntie. Kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya? Dandani kan agturpos?
Wan ante, basit lang nga ano san. Noy, apa yan, mami? Pinapablag yung matkantirwangan. Dandanimat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahoan da. No kumamot tainggaid mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apa yung garod nga aburido kayo ngay? Gapot awan na pulos na urnong ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa igatang tan iti kanunta. Kunak man yung kay nang ibagay iti bagas kadalwolo. Iso ko ba ti papanak? Nagbabawi idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanun agturpos. Ay, nasurunak. Iso ang nagsubli akong diti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka, mait, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, taing kayo matagapas, tapno ada irikyaw. Anya, agapasak. Apaya mas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di ka matagtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod anasaliwanwan ti biyag ko. Yung nagbalin ka mitay na natangay. Agsipod, tadamot may panakal ko. Saan mo't nasaya timbunga na? Tanagbalin ka mitay na natangay. Ita lang nga makita ka man na insan. Wan nga rod, si Kangay, damag kumot adi ka kanumutan mapmapan iti pagadalan. Si maduta ko nga agadal. Nang runa ita, tagsakitan ni daddy. Kaano ka din nga agawid, insan? Diya ka mo, agawid nga wan kwartana. Iti kabayag na anagyan iti abroad, sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni mami. Anya? Duha kayo laang mat. Kasano nga awanan? Nalakalang mat ang magastos ti kwarta. Sa may isa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idi saan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukaado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibus. Pudno takunam. Di da mo tinagurnong. Tati amuda kat agnanayon asumang sangpet ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbanugan ti aday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan. Tawanin kwarta maaw-awat da. Maikat mat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka di nga inyalis ni Sara ti anak na iti sa bali a pagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat ti asawa na nga adda ijay abroad. Danda ni agawid, tana-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di gayim na akadkadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkita nga agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipanandangay iti binulan nga ipaw-paw itna? Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibi itunda nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahito ka dilanti si Danta, mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpet ni dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamat, mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni dadim. No nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna. Imbes ama imbagan no sumangpet. Ang mga no ad-ada ma-stress. Kat kumaro pa iti sakit na. Kasladyak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas ta kano.
tapno adda bingay ta nga irik. Anya? Ang mga nuti pa imak ti magapas ko. Ngam awan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta. Kapilitan ang mapantay di balay dalulong. Umay kayo ka di matagapas. Kada dua apayab-yab di tanay. Nakasabit iti sulay. Umay ka di matagapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamati eksamin da. Sana mabalin nga aglangan. Kasta ka di, Lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may iti kating nga antipurok. Idinto ta dito'y kamila nga si dagtitalon. Nagrigat mo't gayam tibiyag dito'y talon, Lolo. Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Dapat nagdiadal. Narigat ka makabirok iti trabaho, no awan adal mo. Kunak may ta dito'y balay da, Lolo. Tao may ta makipangan. Saan may tagtrabaho tamot gaya, Mami? Jakbat kayat daytoy. Ngam saan ka ding awan igatang ta iti kananta. Anyamat hindi kastoy. Mabainak mo't ama pan iti balay dag iti barkadak. Idado ti kwartak. Nagado ti barkadak. Wana, takaawatan a kwartam laeng ti kinayakdaken ka. Pagkunamot, Mami. Ay, anak ko, idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kaidan kan ka. Anyamot tindag iti barkadak. Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun ije pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mo't kano nagadadal. Si Kamal, inaramat mo anaglang-lang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidak, nanang. Sumangkot ti asawak nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistrikto am ti anak mo. Tapno ingad na tinagadal. Kasano pa'y ngay ama isublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga, saanan ama akop. Jakmut nga min ninamnama amaputod ti binulan nga uawatak, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatang iyo at dumawat kalata iti irik? Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nanang. Ay, nagsakit ti bagbagit. Naikawak sa mo ta nagmalmalam ang naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda ka din na luto. Ay, Nasakit ti bagbagik. Nagsani iti rupak. Gapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. uray sakmat. Nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak sa amatan. Sapay, awan gayam mailuto. Kastoy kadilatan, Mami. Nabannog ta nagtrabaho ni Kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul ngamin ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biyag ti Manalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan tinagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal. Takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara ken John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan dati nakigapas. Saan ka di nga idi kalmandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat idi balasang ni Antim. Nga midyada nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, ti dan mangan. Kasta ka din tumat, into nadadal mo, anak ko. Ay, saan anasaya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapuan na, nanang.
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, na-stroke ti asawa ni Sarah iti abroad. Kat gapo iti dayta, saanan ang nakapawit dayto iti kwarta, kada Sarah. Gapo iti kinabarayuboy da Sarah nga agina, awan pulos na urnungda. Kat pati panagadal ni June, kat naisardeng. Gapo taawanan igatang da iti kananda, kapilitan, anak igapas da. Tapnulaeng adda kananda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, di dan mangan. Kasta kakadintumat, inton adaadal mo, anak ko. Nanang, saan anasaya at ti diadal, adi na mo atalyawan tinaggapuan na. Agpaisot ako nam, anak. Ipakita mo't adiadal ka, babaan iti nasaya at nga aramid. Uwan nanang, amom ka di may sa adiadal, iji asidag ti pagadalan mi. Apay ka di ti maipapan iti dayta. Liblib yan da itiliklikudan na. Takasla ka no awan adal na. Nalaing ngamin ang makiapa. Awan mo't tadyagi na nga umay makigapas. Sapay awan kananda kunada. Inggaraw naman nga tanti kinasadot da. Di tay amo. No, anya ti rason, adi day may. Saan nga ta nga imbilag dati basit a ginapas da? Mabalin mo ta sinapa da nga imbilag. Sada mo la imbay naggapas. So asaan ko ida nga ini kaniti Eric? Tapno masursuro da mo ti agtrabaho. Awan mat sa bali a trabaho da. Tawan kat nga ro dadal da. Nya, panakairan-ranahan amot ada stroke ti asawa na. Tapno siguro maikanda iti leksyon At daket tao na kanayon nga aglanglang ay adi pa agtrabaho. Awaga man da lola, tamay da dito'y balay mami. Agkakapsuta, awan mo't ngamin kinan tayo tayo agsapa. Awan load na ti cellphone ko, anak ko. Ada ka di load na ti cellphone mo. Awan mami, di nakmat inik ka niti pagload ko. Ay, kasanuta nga ro din. Matay ta ka din asimumulag at dito'y gapu iti bisin. Kitain ta na da lumabas. Taibilin ta, nayabanda da lola. Sige nga ro ta, agyanak dito'y batog ti tawa. Ay, malaminak namin arumwar. Ura isang mami, malaminak ko na arumon. Ay, nagrigat mo ti kastoy. Awan makan. Awan pa'y agas kan iso aminen. Naimbag talimabas ka, Melba. Apay, masakit ka kade. Ay, pangaasim, umay ka man pa'y dito'y, tadabasit kidawag. Anya ayat napasamak mo. Ayan ti anak mo. Ada iti silid na, aggurigur. Pangaasim man taidanon mo kanina nang amasakit kami iti anak ko. Kasta kade. Sige, tamapanak ije balayda. Ibagak amasakit kayo. Ay, agyaman ak unay. Imbaglakit din ta nakitak ti lalabas mo. Imbagkit di tanagnaak ditoy. No ijay bangir tinagnaak. Kasanon ngay. Imbag ta nasabat kayo dito'y dalan, nana. Apay ka de, Melba.
Kasla dadakas sa damag Ay sos, delikado ti sasaadan dagiti agina adasara ken June, nana. Ha? Siming pagpahikit di Apay ka di aya. Anya tinapasamak da. Idilim mabasak ijay arubayan da. Agpapaarayat da. Masakit da, nana. Kasta ka day. Ay agyaman ak, iti panangibagam kanyak. Awan anyaman na, nana. Sige, inangarudang. Ay, wan, balasang ka. Apay matartaranta ka. Ay. Kaslanda pa kadanagam. Kasanaw. Delikado ka no ti kasasaad da Sara. Agsakit da ka day. Ay, wan. Ay, sige, tama pa na kay Jabalayda. Haguray ka, tao mayak mait. Ang mga numasapol may panday di ospital. Nyala, intangarod lakay. Ay, ang mga kano niya tinapasama kadakwadan. Intan! Anya tinapasamak yung agin na. Uray tinapay ko malang ang mabalin mi nga ipaunod, nanang. Di kampay nangan manipod itay biga. Ay, una yan. Jay sigod anatangig ka na barayo, boy. Agbisbisinitan. Mala, tayo gumatang iti tinapay. Malatay nakmangidadang iti danom. Uray paggatas yun lang. Uray gatas, nanang, awanan. Awan mo't igatang ko. No, jay pinagkulay mo iti buok mo. Kan pinagpatatom, kat indulin mo. At ako mausaran yaw, no kastoy nga emergency. Nanang, kayo man pa'y kitaan ni Jundita silid na. Di mo tagtagtagarin. Oh, sige, tayo nakitaan. Itaray tayo, iti ospital. Kumusta kayon, auntie? Awan klase mi, tada na pa nanti maestro mi. Iso adim magasak dito ospital. Ay, nakaginaawa kami, balasang ko. Agyaman naktaimay ka. Iso na laang ta, mabiitak. Tada pa ngamin sumaruno a klasek, auntie. Asidagay at ipagad-adalam dito ospital. Uwan, auntie. Idimbagada nga awan ti may sa maestro mi. Rimwara kon, kat imayak adagos ditoy. Kumusta ngay mati panag-adal mo, balasang ko? Nasaya at mat, auntie. Iso na laang tao madani manan ti panagbabayad. Dandani nga minan ti maudi nga eksamen mi iti daytoy atawan. Ay, imbag ka pa'y balasang ko. No kumatayng gaad mo't ya kasinsin mo tinagadal. Agpada kayo kuma, adandanin agturpus. Inik-ikam ka din ni Esther iti kwarta, iti agad-adal ka pa'y, June. Saan, mami? Uray siyak. Kakaasi dagiti dadakkel na nga agirem remedyo. Ngamjak pulos ida kinaasyan. Kanayon kay di arumbar nga agpasyara kaduam dagiti gagayim mo. Huwan nga rod. Ngam ita. Awan pa'y imay pimasyar dito ospital. Awan dumada ka dagiti babarkadak aginasgastusak. Huwan nga rod, June. Dagiti inim-imutak akapamilyak. Iso dakit dito umay tumultulong ka data. Di mo ka di ida inik-ik ka niti kwarta, mami? Saan nga rod? Numangibaga ni Ella iti utangan na. Diyak ik-ikan. Tamok mat ngamin nga awan pagbayad na. No agbayad manan ni Esther ija pagadalan, mabalin nga ilako ti duwa nga anak ti Kalding. Imbag ta nagtarakan tay ti Kalding lakay. Gusto ang malako no agbayad ni Esther. Imbag ta nagpatarakan ti gayem ko. Nangina ita ti Kalding. Uwan lakay. Dakal agin awat ha, no mapagturpos ta ti anak ta. Uwat bakit? Mapunas to amin abannog ta. No makita ta nga awaten ng ti anak ta ti diploma na. Kaano nga tamat amadanon day ta agundaway. Mabiiten bakit? Saan ka masikuran? Anus laeng? Ay, huwan matkit di Ang aguray ka bakit? Nakarubuat kan samat. Adda ka di papanam. Innak iti ospital. Innak sarungkaran ti agina.
Kapilita na mangirimedyo ta iti pagbayad dagiti agina di ospital. Awan mo tapulos kwartada. Anya pa'y ngay, lukas ta. Awan mo't sa bali pagkamangan da. Ano di datayaw? Bakbakatan nga min di anak mo, adi na inaramat ti panunot na. Nasa umaw na. Ideada kwarta na. Kaslaawan ti masapul na kada tayo a pamilya na. Dayta ti kamali na. Nalipatan na anapat patag ti pamilya ngam ti kwarta. Di mat nga ron na gurnog. Kasanon no sumangpot di asawa na. O di kapilitan nga agtrabaho dagiti agi na iti talon. Anya pa'y nga hino di kasta. Sursurwon dati agtalon. No kayat dati agbiag. Mangan kayon manang. Imbalunan kayo. Imbagtananos kayo kada kami, auntie. Isungarod ading ko. Uray saan anasaya at timpakpakitak kada kayo idi ada kwartami. Napatpatag kayo akapamilyami ngam ti kwartayo, manang. Kwarta ti impaidam yo. Ngam agkadaraan tayo. Uray anya ti mapaspasamak. Italaang ama amiris ko ti kamalik. Napatpatag kayo gayam akapamilyak ngam iti kwarta. Amuyo ka di, auntie. Idada kwartak. Ado ti barkadak. Saan ko na pagan idi awanin kwartak. Dagi dya ay ti makunasaan anapod no abarkada. Kwartam laeng ti kayat daken ka. Sayang lang ti kwarta aginas gastos ko kadakwada. Melba, apay nga da ka di ti ospital. Adda kabagyak ano ospital. Iso tinapan ko kinita. Mapanak ko maiti silad da Sara, ngam aday mawag. Adda ka no sa nga ilay. Kasta ka di. Mayat matan ti kasasada manang ko. Dandanida agawidan. Si kalaka di ti adda dito ospital. Umay to inton madamdama ni nanang. Sumublat nga agbantay. Oray siyak nga rod. Iso nga inawagan dak. Ayun gayam, pakumustaam tulatan dagiti agina. O sige, dumanon ti pakumustam. Ala, inak nga rudan. Ada ka din na remedyo mapagbayad di hospital, lakay. At daan bakait, intan di ospital. Tayarwartan dagiti agina. Kasano nga tatibiyagdan. Anya pa'y ngay. Kapilitan nga agtalundan. Asikaswanda mo ti manugang ta intun sumangpait. Ay, basigurado, kadakkel ariribok, intun sumangpait ti manugang ta. Tawan kwarta ana ornong ti anak ta. Aganos at ti anak ta. Awan mo't sa bali apabasulen na, no di ti bagi na mutlaeng. Di tayo mo't pinakibyangan ti kwartada. Yala, hindi nga roda ni ospital. Kung at ti doktor mabalintan ti aghawid, madamdama pa'y asumangpot dananang. Dalolo ka di timang bayad iti bilta iti ospital, mami. Anya pa'y ngay, awan mo't kwartata. Inton makasangpot ta ka DJ balay. Mapantamanin makigapas. Oy, saan tanga agsakit manen, numapantamanen aggapas. Nagrigat ti agmalmalom nga aggapas. Adala ko masabali a pagtrabahuantan. Saan ko akabalan ti agtalon, mami? Kasano tayo nintun sumangpet ni daddy? Mariribukan akmat nga agpampanunot, June, anak. Diyak amu ti aramidag. Ada ka di imbaga ti doktor. Agawid kayo kadeng. Wananang, bayadan tayo laang ti hospital bill. Sige nga raw, taba pa nakagbayad. Adda ka di umanay apagbayad tayo, nanang. Inakpay kitaan no umanay ti kwarta. Nangalaan nyo ngay iti kwarta. Imutang ni tatang yo iti kumpare na. Mas daw nga ron ti kumpare na, iti imbaga na kano apagbayad mo iti ospital do tangan na. Ay, kasano nga tama bayadak dagita nga utang. Pag titinulungan tayo, bayadan. Kababain nga men, no saan mabayadan na dagos. Anya pa'y ngay.
Alangarudon nanang, mapan kayon tapno makaawid tayon. Makapasikur dito ospital. Nay, anyangay day taawit mo asimang pat, anak. Portfolio tatang. Kitaak nga ron no danagan na. Sige, inayadom alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Uwan tatang. Ay, adamot lak na. Kasano ngay makita no danagan na wano ay di ti akin ko pa. Ikagumaam alokatan, takitaan ta nuan niya tilinaon na. Ay, tatang, kita am daytoy oh. Nay, anyangay day ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adamot lak na tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ay di ti akin ko kwa. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kita am daytoy oh. Anya ngay dayta? Adanagan kan numero ti cellphone. Barang daytoy ti number ti akin ko kwa. Awagam nga Ruden, tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko man o da kayo ni Sir Tom. Wen, siyak da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso nga min ti nakakabili ti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Sakbay ko mati alas 8, tada nga min klasek. Okay. Agkita ta nga rob diti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige. I-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta. Ne, si kamot day tamasabat ko kaanakan. Naka-portfolio kamo ta sumrek iji pagadalan. Saan ko ako kwa daytoy, auntie? Apay nga rod nga igamon, saan mo ako kwa? Isubli kiti akin ko kwa, auntie. Napidot ko nga min daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kanay. Napidot mo lang nga ruden, isublim pa'y laan. Rumbang laang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Angam napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lokatabkit di takitaan ta. Ang mga noado a kwarta tilinaon na. Saan, auntie? Masapol nga isublik daytoy iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang aruden. Dakkel ti maitulong na day ta kada tayo. No kwarta tilinaon day ta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon. Pamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot at talaga ni Esther. Gasat lang aruden ti si Mangbay, paluspusan na pailaan. Anya ti kayat mawasawan. Nakapidot nga rod iti portfolio nanang, mapan na kano isubli. Agsipo, taday ta ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakkal ti maitulong day jay iti panagbiag tayo. Tayo, kunam? Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan ko nga isubli? Saan ko mata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo.
Yung kakatagapasan. Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sa balay? Ti adda di ta panunot mau. Hello, sir. Ada akon iti sango ti dakkel a hotel. Umunag ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, taumaya kon. Okay, sir. Ngam, numabalin, mabiit kayo kuma, tamala daw akon iti classic. Di kagdanag, asideg akon. Okay, sir. Asidagak motan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo Jayan. Bye. Bye, sir. Apay na kami suot ka, mami. Inalak ko malaangan itay tiigam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung timang isubli. Anya portfolio, mami. Kanapay nga isublim ako nam. Adda nga rod na pidot na portfolio, kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilyanaon na. Dayta nga rod ti bagbagak. Saan ako man nga isubli, ngam ipilit naman. Nakapoy at talaga ti panag-ut-utek dayjay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod, imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita da iti sango ti dakkel a hotel. Anya nga ta ti lidaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay ammo nanang, amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sarah, asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, dayta katimade nga ugali di kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga ro nanang. Numakita na akaing-ingas ti gamit na, ibaga na nakukwa na. Iso nga awan lulong awan da, takas jay na. Limong aw da ide, ngam limnad da mo lang, gapo iti saan anasaya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Alaan yun, sir. Tama pa na ko ni pagadalan. Mabit lang iha, agtugaw ka pa'y. Agyamanak, sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatag amin na papeles tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir. Sige nga, Rod. Mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kurso nga lalaam. Hotel and Restaurant Management, sir. Okay, numalpas ti klasim. Ikang ka iti oras mong ag-training diti hotel ko, kas OJT. Kukwayo da ito'y a hotel, sir? Wen, kadinton makagraduar ka, at nagururay at trabahom. Kat numaya ti performance mo, pagbalinan kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsarita yo, iti akin kukwa iti portfolio? Isugayam ti akin kukwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag-OJT akano ijay, taapaman ang makaturpusak. Agtrabaho akano ijay, tatang. Addan agur-uray at trabaho, manaka. Day tati imbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag-OJT akpay kano, tatang. Ay na, nagsaya atan anak ko. Addan trabaho nga agur-uray. Kat amuyo, tatang. No nasaya ato kano ti performance ko, pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasingpay. Saan pa'y mo't tatang? Agtrabaho akpay mo't kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan, ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay ka di, ada ka di bagam. Sa balin sa muter aramidon ti kaanakam. Ni Esther, ti kayat mo asawan? Apay? Nakita kasimrek iti hotel, ada kadwa na alakay. Anya?
Pudno ka di dayta? Pudno, nakita ti dua ang mata. Uray damagam to kin Esther. Anya, agpapabayad ka din ni Esther? Diyak impagarup ang maaramid na dayta. Kasla nagsingpet a babae. Saan mo't gayam? Saanan anasaya at yar aramiden di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Anya ko mati arami ti anak ko, akababain. Ilakla ko nan samot ten ti bagina. Ay nagalas kat ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam. Ngem, adda ebidensya. Anya ko maday ta nga ebidensya. Ibagam, taora mismo. Ipungot ko ti anak ko iti sangwanam no pudno ti imbagam. Ngem no saan mo't. Tinagtaudan ti sao, ti ipungot ko. Kuna ni Melba nakita na asimrek ni Esther iti hotel. Adda kadwa na alakay. Nagrugit ka ti utak yun? Kasmatla ang karugit ti aramid yo. Ha? Talaga asumrek ti anak ko iti hotel. Tamadama ti OJ Tina iti dakkel a hotel. Madama kanugayam ti OJT ni Esther iti dakkel a hotel. Jay kano akin ko kwa iti hotel, ti akin ko kwa iti napidot ni Esther a portfolio. Kasta ka di. Imbag pa'y ti kasinsin ko, tadandanin nagturpos. Sinayang mo nga minti gundaway. Anya nga ita, nagsardan ka din na oras, tawan mo't pagadal mo. Sa pa'y nagrigat yag talon. Inton makastrik ni Esther iti hotel. Agpatulong akin ko ana, tagtrabaho ak mamay. Ngamawan mo't na iturpos mo, anak ko. Uray para dalus ditan, mami. Kayat mo ti para dalos. May mayaten day jay. Ngam ti kanayon nga kainaran iti talon. Panagriknak kat kaslaak nuang no addak iti kataltalunan. Sa bagay, naimimbaglaangan di sagad kandaspan ngam arado. Wan mami, nagrigat ti agtalon. Kablaawan ka, anak ko. Ay, nakalpas ka matlangan iti panagadal mo. Agyaman ak tatang. Kablawan ka anak. Nadanon ti sang kauray tayo. Ti panagturpos mo. Isagot ko kada kayo kan ni tatang ti diploma, nanang. Ti pa nakakita mi anak turpos ka. Umanayan aragsak mi anak. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, lalaingat. Tapno agbalinak a branch manager iti hotel. Mamati a kakabaulam. Tanagagat ka nasingput ka. Ikagumaak ti agbalin a manager, babaan iti nadalos awagas. Aggagat kan aganosak, nanang. Wan anak. Tinapudno iti trabaho, makagunod iti pagsayatan. Apay anak ko nastimuging mo, mami. Anya ti pampanunutan. Manager mo't gayam kanon ni Esther iti hotel. Naggasatan. Kakaasi dala idi nga umutang iti pagbayad na iti pagadalan. Ita, manager rin. Day tangarod ita ti pampanunutek. Ado ti kwartam idi anak ko. Ngam sabali mo't ti inararamid mo. Nagbabawi ak man. Ngam nalpasan, mami. Saan na maisubliti na palabas? Uray siyak. No amok ko matinagurnong. Saan ko maakastoy ti rigat ta ita? Diyak mat maanusan ti agtalon. Tas sa anak mat anairwam itinadagsan na trabaho. Kat mapan ka iti ayan ni Esther. Barang kaasyan na ka di kasinsin mo. Nanang, tatang, ingkay agsukat. Apay ka di anak, papanan tayo. Intayo man mat mangan iti restaurant ti hotel nga imat matunat. Kanayon tayo matamapan iti restaurant, anak. Ijay mat ti papanan tayo itatatang. Kan bayadak ti kanan tayo. Intayon takasusweldo klaeng. Enton kuan, awanton maurnong mo. Adda, nanang. Ay, kanayon kayo ngamin idi nga agrigat, tapno adala pagbayad ko iti pagadalan. Ita, nanamon nyo mo ti bunga dagiti rigrigat yo idi. Anak. Ay na,
Saan mi nga ibilang arigat dagijay, anak? Intayuket din, nanang, tatang. Ada sweldo. Ket kada sweldo manipod ita, mapan tayo mangan iti restaurant, ti hotel a pagpapaaya. Inala na ka, kas janitor ti kasinsin mo? Wan, mami. May saka janitor iti hotel. Apay nga rod analiday ka. No inala na kamot gayam a janitor. Nakita namin ti trabaho ti janitor, mami. Oray madamang agdaldalos. No adda masapol ti guest, ibaon dalata. Anya ngay nga rod, kat janitor ka. Ngam ni kasinsin Esther. Pagserbian dagiti daddo maakro. Kablawan pa iti guest. Apalam di kasinsin mo? Malagi po hindi agad adalak. Nakapimpiman ni kasinsin ko. Galante ak. Ita. Nabaliktad dagiti pasamak. Kastamot ti marikriknak anak. Iso ang madigayam tinatangig. Taditay ammo ti gasat. Data nga adda idi iti nga ato. Data itan ti adda iti baba. Agpadpadata nga agbababawi. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ti Masak Bayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Dangat rabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapwan. Di ka nagdamag pa eh. Isaga na anak iti ka nagtamabisina. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno kang harot iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inak pa'y bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang tanapudot pan. Naimas ah. Arnold, Wala. Panawan nak pa'y di pa'y. Arnold. Di ka nagsawapay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Inton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasalita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti dakas sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay ajak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam tadaster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manunga aldaw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas ta ti rupam.
Kaslag parparikot ka mat. Umay ka kadi agpatulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko ang kasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wen nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos. Asapay lako mata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mare, inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakitak anak gapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay? Kasla amin nariribok ti panunot na Siguro, mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga gaw-awid? Anya? Kasano nga mom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Di ka agsasao, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagak laang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita am kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka? Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita nak, anakisarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di, asika ti kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamot makimisa. Tapno maadalan ka, itinasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akaslawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ro ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti in-into narak. Kit kita ti pagsayaatan mi, para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Wen adda talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsika, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto tamannugal kan bartakmat nila kay mo. Ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo lano asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati pa nagpuspuso tayo, ay kat, bindisyonan na tayo ti Diyos. Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout mo ni Arnold. Amangan pa kitdi, nuimunan ijay.
Naimbaglangan ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hangam sayang. Saan taan na alat walit na? So nabale, adun to pa'y di ta ti mabalinta hold tapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Adan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sikat ti makamuno agawit ka. Masyak, di tuyak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tanga trabi yan. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayong ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak. Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin. Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak namin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang. Kapay, anya ti mapaspasamak kan ka. Awan, tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Adda ka di parikot mo. Apay adi mo'y baga. Awan, tatang. Ay, si kaman langan ti makamaw. Ay, gayam. Adda inyag ko na luumasa ba? Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyamanak, tatang. Impan kaw ni diya ko sinayaw. Agyamanak manan, tatang. At iti warta, igatang mo iti kasapulan nyo kadagiti anak ta. Di mo awatan? Saan? Diyan kun awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak para kada kami iti anak mo. Mano aribo na ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day ta iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold. Idyamon ti dakas at trabahong. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan. No di mo kaya ti kwarta. Saan laan? Kaste ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y kanas nga gawin dito. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman. No nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. ₱10,000 pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan tilamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo lata, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Dayta nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan ko na. Ngam saan adumngag. Kanayon tayo lata nga idawdawat ti panagbalbaliw ko man nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas na mapasamak iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mimat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Iso nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong niyo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up, daytoy. Di ka guna itid kakas no di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok iti sigagam. No agikis ka, matay ka. Sige,
Irwar mo amin a kwarta. Alahas, kanti cellphone na. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga adu ti kwarta day a babae. Anong piso? Dakalagatan tilinaon tiwalit na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nga nakitak day a babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdek. Makitak, adum saag iti kotse a nagpintas. Isu ako nak, abak nang day a babae. Nabak nang? Apay di agar kala iti paglunganan ng agawit. Apay magmagnaw rin nasibngitan? Ay, nalabait. Mapanagsaad iti paglugahanan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas kamet. Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata atao? Wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. 10,000 amin. Pagbingayan ta matlaan. Uy, ayos. Ay gayan, inton bigat. Mapantag paliw itirwar ti simbani dya sentro. Ijay taka din ag-hold up? Agpaliw ta iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta itibiktimaan. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige. Ala, agkita tantulatan ni hideout. Sige, inakon iti dadya banda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktiman mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda. Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas napauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adum ngagdaytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo tanagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog na ito'y. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela, nga giina. Iti day tagundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta o itaalawas napauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapanakon iti day banda. Agkita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rudan. Ado ti senior citizen na mabalin na biktiman mi. Nalakalang nga itaray lang iti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito iti asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga ta tinakitak.
Diyos ko, itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatang mau, kandag iti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw, tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Ay, nakita nga mo silig ni bakit ko. Iso alim mikli kak adagos pare. Isugayam arimuar ka adagos iti inhaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmeten. Ala, intan. Iti asilig ti bangko ti papananta. May mayat pa'y sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasam? Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Ta di da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Wan mare, ngam idiin na sitgat. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare. Wino? Iliw mula day ta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. Mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod ta simrek diti simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amutan. Nga amangan no nilakay mo nga agpaiso, jay nakitam. Mare. Ada plano ti Diyos, mare. Amangan no nagbalbaliwan nilakay mo. Iso anapan nakimisa. Nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawidan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko matakas ta, mare. Ala, mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't tantimisa. Wan, mare. Agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dyan senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak anag na. Nasiriban na tatimay sa lahang alakay. Huwag nga rod. Nasiglat ngamin. Mangkita ta pa iti mabalintang itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayo lakay. Nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguron iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. Dayjay, Arnold. Makitam di agpalpalama lakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige timang itaray. Kat aglayon ka ni Jahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kayaw kay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugaw kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa kabulsek babaraw. Sa anak ka makapagtrabaho para itibagay. Naputa bulsek hak. Na kayaw, tanapigsa, kad makakita kayo. Rumbangag trabaho kayaw para itipagsayaatan yaw. Niya po Diyos, saan na bulsag? Makit-kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayo. Ken amin nga aramidin tayo kat makita na. No kasyandak,
Ket ikandak itilimos ka. Supapakan na kay tao. Takin na asyandak. Ngamno takawan dak. Ket amoy ulang aruday nakasto iti kasasaan ko. Sigurado asaplitin na kayaw. Ne, anya ka dito ibagbagayo, tata. May sa kabulsak nga makita kayaw. Manipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amom day ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa, ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garawyaw anak atugaw iti asideg kaw. Ha? Pare Mario, ay tapno di kayag basol. Siyay, ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko at taluribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko lang kada kayo. Anya? Mabit lang taalaag iti bagkaw. Sanan? Mario, intan. Ha? Intan? Nanggagmuti ko nak. Intan! Anya kamatan Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghuldap ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo di alakay. Adamot gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumagdang ka man? Intan ni palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. Adda pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. Nakas na rad. Mangkita ta iti balay asar kanta. Inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyaman nak, madam. Inton Sabado, umay kanto manin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno ada igatang mo iti bagas kan si daan nyo. Ay na, agyaman nak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kandi talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam itilimos. Anya? Wala, ikan itilimos na. Ngam sayang ti kwarta. Ikan kunakmat. Sige, pumasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Tanggagaw tiya si tagiyaw. Kita mo kada kayo dayta. Kasano ko mga amom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Kung namitay nga ikandak itilimos. Agim sanain. Agawid kayo iti pamilya yaw. Kasapulan da kayo. Anya? Urno senyo ti biyak yaw babarok. Agbalbaliw kayo. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapo iti basbasul tayo at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan.
Ah, Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasubadan yaw iti arami dadakas. Apay kas tati ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyag yaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket bakuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laeng kada tayaw. Tata, Huwag balbaliw tayaw. Kahit suruten tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipateg mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagaan dagiti managdakdakais. Anya, tata. Nga raod, kas panang supapak tayo iti kinapateg tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayo na patay. Tata, Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay tumakimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat ti Diyos kada tayo. Arnold, itay ka pa nakaululimak. Sipod simmang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbagad jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. agawid akpa iji palay. Sika, di ka kadi agawid? Di mo pa sinungbatan ti saludsud ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga yamon ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga Rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka diyan nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga adda kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Sino tinakangagan nyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Ngapay nga Rod, at unggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartaken ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang iti store ni Medring. Nasa una kanyak data. Kuha, Ibagam man ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diyak ka muna nang. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda ita niya pagbalutan. Pagbaludan? Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Gaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na.
Saan ang nagaw-awit? Diyos ko, saan naklata ang mauma ang mga daw-dawat iti kaasiyo kini Arnold? Asapay ko matagbalbayuan. Ha? Adag tuk-tuk-tuk. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold! Agbalbaliw ngatan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manen ang makaturong, ni Arnold manen ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na, saanan ang nagaw-awin. Diyos ko, sa anak lata ang mauma ang mga daw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha? Adag tuk-tuk-tuk. Adela, ilukat mo tiri daw. Ha? Ni Arnold. Inak ilukat tiri daw. Arnold. Wen, siya. Umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka, tagsaang utamangan. Sige. Apay akas tatilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapudno na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige, mangantan. Tamabisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan? Naamiris ko haus to ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken naliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Ado ti imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahus to dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo ijilangin. Arnold. Isong ita. Padasak tayong balbalaw bakit? Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakit? Ala, kumay ka na maturugtan. Rabi iuna yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo iti ragsak ko. Naragsak ako na gaputan nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasaya at madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo baya ti panagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwa idan nga agmerienda,
Takasaritak biit ni Arnold. Wen, madam. Sa dino tinapanan ni Nanang yaw. Rimwarda kan ni tatang, Lola. Tatang kunam. Wan, Lola. Simbangpet ni tatang yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umad-adayo kan ni ading ko? Tada biit papananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya ken nateng. Ay, Ala, dito yak palabalayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabiit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. No kasta, amuyo gayam ti maipapan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti maipapankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin ni simbaan. Isong agaamo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gaputa mamatiak, adi kan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung tagbalbaliw. Ammom, Arnold, naragragsak kamatlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot, awan day ta iti pusom saan ka di. Ngam no ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidak, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho iti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasaya at tasimangpet kayon. Arnold, nasaya at mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan apumanaw pa ni Arnold, nanang? Nasaya at mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale, tada kayon. Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, wala, ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardangdan ti madi a trabaho ta? Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Ha? Amom? Uwan, bareng kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa'y dito'y? No kasta, si kagayam tigayam ni Arnold. Uwan, madam. Siyak. Kat kaya't ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awat parikot iti dayta. Kaya Josawan, awatan nyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan dito'y. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Dupay kasta, nasaya at mata ko naman nagbalbaliwan, Adela. Nanang, ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasaya at nga ron, ano kasta? Sapay ko ma, taitultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuak la ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Tatang. Naalasan abale, ta nagbalbaliwan.
Sapay kumagaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam, Si dadaan kami adumag, madam. Ti panagaramid yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon nyo ti riga ti may sa abalod. Madam, Iti naununagpay akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag, iti pagtaangan ti Diyos. kasano dayta, madam? Liklikan tayo, ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinag iti agnanayon arigat kantuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Diyos. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw kani Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na tirag ko iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadama. Nagdakkel ti balayda, kan naglawa ti hardinda. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasan ta. Tapno maragsakan ni madam. Una, kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kayat ko sa pulen di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige ah. Kasi mo dahil kay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko na mga agpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Uwan bakit? Agrubotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubat kadagiti ubing, tapno nabibiin. Inunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isu day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata, naimbag, tan nakita da ka. Sa pulen da ka kumatata, kalpasan ti misa. Dakayat da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Gamduit umundag tayo pa'y. Tayo tayo agkararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita kakumpleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung umay tayo dito parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam.
Kapsat, Awan da ditoy. Adada ije Manila, madam. asawa, kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan apin musay. Babae, dagiti anak ko. Idi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw? Ahoy, dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda akasto iti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Dinaskaan, ket nasayaat ko matibiyagda. Sige, Kapsat, kitaag no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga aggayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold, Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo na ita. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta, inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukan ko na. wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang paliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat ken ka bakit? Gaputan na singpet, ken naanos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputan nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isaganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya. Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Isuday tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.